Lamsogo takhuk tai bukhuk songno chini Sublai TV YouTube channel o. Chwng tini phai sokphaijak Longtraibili LTB Dolai Tripura Monu RD Block 48 Koromsara area bai khopjak Chisring Sora parago. Chwng je khanaya aya khaiba nukya kirima sincha ongoi khanagoi, je chini takhuk chwngno rikhonmani bagwi chwng tabuk iro phai sokphaikha. Je chwng baksa baksa nugwi mano, wagrok aya khaiba tokrok omotwi hai khe se aphil rok mano. Aya khaiba chini borok mwnwi 100% oi 1% hai rok basa aphil rok mano. Hwnkhe chwng tabuk je iro phai nukphaikha ta chwngno takhuk call khai sakonka je bini nogo kaisa thalwi se bekheng khengnwi aya khaiba aphil ongoi tongkha hinwi sakono. Hwnkhe ba obo twirok chwng je agini simi chwng charai phangsini nugwi phaimani hinkhai bohang phangsago bekheng khengsa rok bathai thaisa rok khaise nugo. Hinkhe ba ibo hinkhe to onek no kirima sincha belai no thas khai manya. Aithani bagwi chwng je tabuk Chisring Sora phai sokphaimani porio chwng takhukno bini bukhukni kok chwng khuksa khwngnwi khana lainai. O, yong, hwnkhe nini bumung khe tang khana? Ani bumung Lobini. Hwnkhe je nwng i thalwi rok kaimani koi bosor rok kakhana? Wngkhana bole 5 bosor rok. 5 bosor rok kakhana no. Hwnkhe 5 bosor kamani pore go je thalwi to kuno dino duita ba tinta bekheng rok akholya, kaisano akholo. Hwnkhe nwng i thalwi no bomote hai khe rok kaikhana? Bo teke aro hakor ngo 2 phuro khe thurwi kaiphele. Hakor 2 phuro khe thugrwi kaikhano. Hwnkhe je chwng to hakor 2 phut, 3 phut thik ase kaikha. Hwnkhe kaimani porio bomotwi khirok akhol kana nwng je nini bakhani mote khe kiya masa kokrok je khaimani rok kiya sai khana rwdi. Ngo mane chasik khaimani. Ang to kono din charai phanya nungya kho pele abo dekhe thalai bekhang khai kaini rok khiyai. Hai taksi borok phunugwi ang nungkha pele o thalai no. Nungkha hwnkhe ta hai nokno o parani borok saka pele ang nok nung nungbaikha ta khoro bukhoro hini. Hai jabro nungya kho sa pele ki kirok nungya hwnkhe hai tabo thalai no nok tama khainai phunugwi ang jotono rikhon saka pele. Hwnkhe aswkno na. Hwnkhe je nwng tabuk o thalwi rokno phalnani hini rok doi chongwi tong. Aya khaiba bwswk rok bai phalnai hini chong. Ang to thalwi no phai phaila ko. Tongphai tongo chwng joto borok nungo thung hini. Joto nono naiga thung hinwi naisingwi tongo no. Hwnkhe chwng, chu hwnkhe nini bumung khe ta rok wngkha na? Bahu Kumar Tripura. Bahu Kumar Tripura. Hwnkhe chu nwng to aswk boyos rok wngkha ba, nwng je omote hai khe thalwi rok waisa swk nudi nukha? Yakni nungya khu. Yakni nungya khuno. Hwnkhe nungkha. Bolokni nungkha, hwnkhe obo waisa swk je chini yago kaimani rok bo nukha, aya khaiba khade khana ka omote hai kok rok? Khanaya khu. Khanaya khuno. Ang ta suburang kha khanaya. Khanaya khu. Aswk durang kha khanaya khu. Khanaya khu. Hwnkhe chu nini bosoro koi bosoro kakhana? 70 rok kakhana. Hwnkhe je nai mannai je chini chu bahuya, bo se tabuk prai 70 bosoro kakhapong nukya omote hai video. Hwnkhe chwng to tabuk je bini khugo khana ka bobo omote hai rok nukya kho hinoi. Yakni rok bo bobo nukya kho prai agi rogo kiya masa bok charai phurogo bolong rokni hai khe nukhaphung. Aiphung obo same imte hai khe rok nukya phung ta hwnkhe je khengchani tola go ongoi pai kesa thaktioi oro tola rogo ongtwi phung. Omote khe rok nukhaphung ta hwnkhe imte hai rok nukya. Je hwnkhe phaidi chwng tabuk je ironi nok malik bukhuk jokni khuktwi kiya masa kokrok khananai. O, anjok nini bumung khe ta rok wngkha? Lalukti Tripura. Lalukti Tripura na? Hwnkhe je nwng imte hai thali rok ongmani waisa swk nuri nungkha? Ani asa jonmani ang ta 40 bosor wngkha. Kono dino thali rok nungya kho pele aphil rok o khengcha akhul pete aro jora ganang khai te tola ongmani rok le nungjak, o tija tin nungya kho pele ang bo. Kamang kha pele. Ta bohang khe phangsa, bekheng khe khengnwi ong tong kha pele. Ang bo nungya kho, ani asa jonmani nungya kho pele. Hinkhe je bobo saka omote hai khe bo nukya kho hinai. Hinkhe je obo kaithani bomote hai rok kaikhana, mane sat rok doi rokha oro hakor rok baswk phuro khe kaikhana omote rok kiya sadi. Obo to boro thali kaithani rok sat rojana, sat roi ai hagai ha khuroi kaiphili, godol bai khuroi. Sat rok le rojiya bili. Hinkhe sarok rojakya no? Hinkhe je Mane naitung parani thalwi bolte khe hakoching godol bai khuroi bol phili. Hakorok simi je khurui godalok bai bol khano. Hinkhe je bolmani poreo je chwng to tabuk phai je nuk phaikha, hinkhe nok je chini je yong je takhuk lomini bobo saka je o je thalwi no phalgalak aya khaiba borok phai naiphaikhe naiphaikha thung hinoi. Hinkhe je bo samani khuktwi je chwng tabuk chwngno bo rikhonka, chwng bo tak phai naiphaikha. Hinkhe chwng je kiya chini cameraman no koinai, chwng kiya oyang je thalwi bohang no kiya phai phunuk painani bagwi. Nok nai mankhana je obo aikhe akholjak. Hinkhe omo bomote haikhe ongkha wanama sincha je kirima sincha. Chwng to waisa bong nungya kho tini je phai tong phaikha omote hai. Omo je bomote haikhe ongkhana chwng bo je wansogwi manliya ta khe ongkha. Je nok nai mankhana tabuk je chwng tak thalai yaphango phai sokpaijak. Imo wngkha thalai he jangri rok bo phunuknai kaisa bohong jangri khaino duita to jangri jago. Je obo bomote hai khe rok thaikana chwng bo taksak siya. Hinkhe je chini cameraman kiya gam khe zoom rok khai phunukdi. Nai mankhana hinkhe je tabuk chini cameraman nongno poriskar kibo zoom rok khai phunukha. Hinkhe je obono kirima sincha belaino wanama sincha omo bomote hai khe rok ongkhana. Akhaibo kirijaknai kok, akhaibo munima kothok omo bomote hai khe rok ongkha chwngbo taksak siya. Obotwi hai video gam gam nainani hinkhe chini channel o subscribe khai tongdi chwng bai baksa loge tongdi.